silarsuaq qaninnerulersipparput immitsinnullu qaninnerulersilluta. Tusass. Grønlandsbanken GM. Nunatsinni timersorneq tapersersorparput. Grønlandsbanken GM. Vi støtter sporten i hele Grønland. Illit Forsikringit sillimmasiisarfiit. Privatinut suliffeqarfinnullu kalaallisut qallunaatullu oqaatsit atorlugit siunnersuisarpugut. Mittarfeqarfiini AFIS-operatøritut ilinniartussarsiorpugut, soqutiginnikkuit mittarfakkatsinni annertunerusumik paasisaqarsinnaavutit. Ilulissat Timersortarfianinngaanniit toqqaannartumik aallakaatitsinerput maanna aallartipparput. Uani unamminermi taartunik atisaqarlutik unammissamaartut UB-68 Uummannaminngaanneersoq. Aamma uani unamminermi qorsorpaluttunik kiateqarlutik qarleqartillu unammissamaartut Nagdlunguaq Ilulissaninngaanneersoq unamminissaminnut kissasserlutik tassa naammassigalerput. Unammersuarnerit ingerlanneqarneranni UB-68 tassa finalimut angussinnaanissaminut periarfissaqaleraluarpoq, taamaattoq ippassaq I-69-imut Ilulissaninngaanneersumut unamminerminni ajorsarput isertitsinatik I-69-ermiut sisamaraartut, tassanilu unamminermi UB-68 pinngitsoorani ajugaassussaanikuuvoq naligiinnarneq tassani naammaginarneqarsinnaanngimmat, tassa ippassaq unammisaqattaarnerit naammassineranni imatut inissipput, tassa UB-68-ikkut B-67-ilu aqagu nalunaaqutaq pingasuninngaanniit bronzennanniullutik unammisussanngorput. Uani unamminermi UB-68-ip unammisassai Nagdlunguaq Ilulissaninngaanneersoq suli maannamut pointinik pissarsinikuunngillat. Una unammineq kikkut inissinniunnerni sorlerni unammiumaarnissaannut sunniuteqarnavianngimmat sungiusaasut eqqartorpaat una unammineq eqqissisimakannersumik ingerlanneqarumaartoq. Ataguaasiit arlaat isertitseriarpat eqqissisimaarniat aamma eqiassagunarsipput. Soorlu unammineq siulleq taamaattoqaleraluarpoq suu. Suu. Taava tassa uku unammisut naammasseriarpata ullumikkut unammineq kingulleq nalunaaqutaq tallimanut aallartissaaq. Tassani unammissallutik Nuuk aamma UB-83. Taava aamma tassa aqagu inissinniunnerit aallartippata nalunaaqutaq ataatsimiit unammisaqattaarnerit aallartikkumaarput, taavalu finale naammassippat ujamminik arsarluarsimasunillu agguaassinerit naammassippata 2022-mi arnat inersimasut Grønlandsbanken GM-imi futsalimi nunatsinni pissartanngorniunnerat naammassissaaq. Taamaasilluta aamma uagut toqqaannartumik KNR TV-minngaanniit Ilulissaniit malinnaanerput naammassiumaarpoq. Pingasunngorpat Paamiut Timersortarfianinngaanniit futsalertunik aamma isiginnaartoqarsinnaalerumaarpoq. Tassami angutit inersimasut pissartanngorniunnissaat aamma pissangatigineqaqisoq pingasunngorpat aallartittussaavoq. Aammalu uani sapaatip akunnerani aallartilersumi volleyballimi nunatsinni pissartanngorniunneq Sisimiuni pisussaq KNR TV-mi aamma toqqaannartumik unamminerit ilaanni malinnaaffigineqassaaq. Uani unamminermi aallartilersumi atit aallarniutigeriarutsigit. UB-68. Uummannarmiut siulliuteriarutsigit una nikorfasoq. Meeqqamik tasiortoq Saadat Malakiussen ajoraluartumik ukioq manna UB-68-ip maqaasingaatsiassavaa. Tunniutiinnavittoq sukataallammak. Kisianni tassa arnat inersimasut Danmarkimi sungiusaqatigiinneranni naammassilluinnalersoq aatsaat seeqqumigut annernikuugami. Taannalu piariivissimatinnagu arsarusunnani ippigisaa annikillisimagaluarpoq kisianni aamma isumatusaarneroq Saadat Malakiassenip. Ilaanni. Imminut mianersuunniarluni taamaaliornera. Aajukua UB-68-ip arsartussai kisianni maanna kissassertoqarnerani takusinnaanngilara arsartuni pingaarutilik immaqa aamma aqagumut sipaarpaat, tassa nummer 20, Arnarissoq Møller. Aamma seeqqumigut ippigisaqalaarami aqagu siorna UB-68 ujamminik angerlaassinngilaq, bronzennanniunnermi timersoqatigiiffik Nuummut ajorsaramik. Ukioq manna piviusumik bronzennannissaminut UB-68 periarfissaqarpoq. Tamannali iluatsissappat arsartut pingaarutillit tamarmik pisariaqartinneqarput. Aamma tamanna pissutigerpiarunarlugu Arnarissoq Møller nummer 20-mik kiatilik arsanngiinnarallassaaq, nummer 3-mik kiatilik aamma 37 Ivana Lund Mølgaard, Karoline Malakiassen, taamatuttaarlu aamma Christina V. Lange, nummer 14-mik kiatilik, ulluni siuliini arsarnermi iliminnut assut naleqarput. Ilagiit arsaanneranni sivikitsuinnarmik anisimasarlutik arsartaqattaarnikuupput, aamma ulinittuat ajunngitsorujussuuvoq. Nallunnguup arsartui tassa allannguuteqalaarnikuupput arsartut ilaat Ivana Lange assammik arsarnermi nunatsinni pissartanngorniuttuni U16-ini maannakkut Nuummi pisumi unammeqataanini pissutigalugu futsali kissassaatigilaarlugu assammik arsarnermi nunatsinni pissartanngorniuteqataavoq. Taavalu maannakkut makitsisinneqarput. Uani unamminermi Nallunnguup anførerivaa Mine Christiansen, nummer 13-imik kiatilik Karoline Malakiassen, UB-68-imi anføreriusoq. Uani unamminermi dommeriusussat Manasse Geisler, Jens Johansen, kiisalu Paul Olsen. Jens Johansen peterliuvoq, aajuna Manasse Geisler kanunga assip uuma isigisaanut tarrikkiartorpoq, ungataani nakkutilliisuussaaq Paul Olsen. Makitsinermi inissisimaffik atuinnarneqassaaq. Aamma unammersuarnerit ingerlaneranni makitsisoqartarnerani illumi iluani arsaannermi aamma taamaattuaannarpoq. Makitsisoqarnerani arsarfiup sukutsitaaneeqqaarusunneq apeqqutaatinneqarpallaarneq ajorami, silami arsaannermi taanna allaanerusseqarnerup inissisimarnga anori. Tamakku assigiinngitsut pissutigalugit silami arsaannermi makitsinermi suatungaaninngaannerit arsaqqaarusunneq taanna eqqarsaatigilluaqqaariarlugu toqqarneqartarpoq. UB-68. Eqqissisimakannersumik arsassamaartut atu takussavarput. Ila. Qanormita eqqissisimakannerneq taakku paasisarpaat. UB-68-imi isersimaqqaartussat Karla Jakobsen, Karoline Malakiassen, Ivana Lund Mølgaard, Panu P. Grønvold aamma Christina V. Lange. Christina V. Lange takanna arsamik aallartitsissalluni piareersimavoq. Målmandit piareersimanersut misissorneqareermat unammineq aallartissinnaanngorpoq. Ukioq manna unammersuartut angajullersaat Nagdlunguami. isersimatinneqarpoq. Kirstine Rosbach Sandgreen. 51-inik ukioqarluni suli akuuvoq. UB-68 maannakkut arsamik aallartitsivoq Karoline Malakiassen. Ippassaq inissisimaffik nikisiallalaarnikuuaa unamminerup ingerlanerani unammineq aallartimmat assersuinermi tunorliulluni inissisimasinnarluni I-69-ip siuarnerata kingorna UB-68 misiliisariaqaleramimi. Suu. Karoline Malakiassen siuallatsinnikuuaa. Taakku inissisimaffiit tamaasa pikkoriffigivai. Karoline Malakiassen maannakkut periarfissarsiorpoq. Ivana Lund Mølgaard, Nagdlunguaq. Imminut illersorniarnerulluni uani unamminermi arsarniannguatsiarpoq. Minutsit aappassaa ingerlasoq Karoline Malakiassen isertitseriarpoq teqeqquaniillu UB-68 maannakkut aallartitsissaaq. Tassami Nagdlunguup taanna isumaqarpunga unammersuarneq naallugu taamatut assersueriaaseq atorfissaqartittariaqassagaa pissutigalugu unammisanut allanut ingammik pitsaanerumaanut immaqa unammissatillutik sukkassutsikkut nikingaatsiartaramik. Taamaattumik isumatusaarnerujussuussooq tunuarternerulaarlutik assersuissagunik. Karoline Malakiassen isertitsivoq. Uani unamminermi isertitarsiulleq Karoline Malakiassenimit isertinneqarpoq aajuna. Aamma assersorneqarujussuannginnami. Aamma sakkortuallaanngikkaluarpoq. Suu. Isimmitaa. Panu P. Grønvold. Christina V. Lange. Tassa uani soorlu siuareerluni aqagumillu bronzennanniuttussaalluni immaqa UB-68 tunuarterlutik aamma tunioraanneq ingerlassinnaakuttoorpaat, sukkanerujussuupput Nagdlunguaminngaanniit arsartut immaqa uani isersimasuni tamarmik. Taava assersuisut siuartinnialaariarlugit sukkasuumik saassussineq periarfissaasinnaakuttoorpoq piffissanngorpat. Målit uniulaarlugit Ivana Lund Mølgaard isertitseriaraluarpoq. Nagdlunguaq arsaq maannakkut aallartitsissaaq. UB-68-ermiut aamma eqqissisimaarpallaanngillat. Ila. Hanne Mathiassen maannakkut UB-68-imi isersimatinneqarpoq. Tassa aamma inuttut nammineq arsariaaseqarneq, tamatumunnga UB-kkut eqqissisimannginneranut pissutaasinnaakuttoorpoq, inuit ilai inunnguuseralugu timersortartuusarput. Sukataannginnaq pisinnaasarlutik. Aamma taanna takornartaanngilaq timersortartorpaalussuarnik. Minutsit sisamangajaat ingerlareerput, Karoline Malakiassenip isertitaanik UB-68 maannamut ataaseraaqqavoq. Teqeqquaniit Nagdlunguaq arsamik aallartitsissaaq, Hanne Mathiassen periarfissarsioraluarpoq. Aana isertitsinissaanut periarfissarsinngujoorput Nagdlunguarmiut. Ja, UB-68-ermiut. Suu imatut pisariaqanngitsumik arpannereersaarnissaq Nagdlunguup uani unamminermi pisariaqartissagamiuk taamaattumik. Suu. Eqqissisimakannersumik. Nagdlunguaminngaanneersoq Amanda Sandgren arsap siumut aallarunnerani eqqissiallaqqaalaaginnarpoq. Minutsit tallimangajaat ingerlareerput. Unamminerit ullumi aallarteqqimmata siulliullutik unammipput. B-67 Nuumminngaanneersoq aamma I-69. Taanna unammineq naammassivoq, tamarmik ataaseraarlutik naligiiginnarlutik. Kisiannili inissinniunnissaanut taanna sunniuteqarnavianngilaq, eqqissisimaassamaarlutik pilersaaruttorlutik unammineq naammassivaat sukakkaluttuinnarlutik. Panu P. Grønvoldip sigini qilersorlualaarlugit arsaq maannakkut aallartitsereerpoq. Panu P. Grønvoldip arsaq angumerinngitsoorpaa. Taama målip saavaninngaanniit Nagdlunguarmiut arsamik aallartitsereerput. Karoline Malakiassen tassanngaanniit uniujuvittartigaluni. Suu. Målit uniorpai. Panu P. Grønvold. Ja. Christina Rosbach Sandgrenip arsaq assereeraa, aajuna Panu P. Grønvoldip iserteriagaa. Vita Grønvold. Panu P. Grønvold. Ala. Isertingajalluinnaqqissaarpaa. Aamma teqeqquaninngaanniit UB-68 arsamik aallartitsissaaq. Aamma takanna teqeqqoq imaqunngiippoq. Minutsit arfinilingajaat ingerlareerput. Panu P. Grønvold, Christina V. Lange, aamma isertinngilaarlugu målip saavaniit Nagdlunguaq arsamik aallartitsissaaq. Minutsit arfinillit ingerlareerput. Hanne Mathiassenip arsaq iluatsinngilaarmagu Nagdlunguaq maannakkut arsamik aallartitsisussanngorpoq. Una unammineq naammassippat nalunaaqutaq tallimanut unammissapput Nuuk aamma UB-83. Arsallammammut alutorsarianaasiit isaassajunnersipput. Christina V. Lange. Kisianni uani unamminermi suliassaqarujussuanngikkaluarluni Karla Jakobsen suli piareersimalluarpoq. Maanna attorpaa ila. Taamaagunarpoq. Attoqqissanerpaamik. Suki. Christina V. Lange. Evita Grønvold. UB-68-ermiut tassa akuleriittut siuariartoruusaarput. Arnat arsaattarnerat Uummannami Unikaallakkaluarami eqiallaqqittoqarnerani Karoline Malakiassen qitiulluinnarpoq. Aammalumi Malakiasseneqataa Saalat. Siorna ujaminnanngereerlutik ukioq manna periarfissaqarput ujaminnassinnaanissaminnut Karoline Malakiassen. Teqeqquaniit. Tassa UB-68 arsamik aallartitsissaaq. Aap, UB-kkut periarfissarsiqattaarluarput, isertitseriarnermili målmandi toqqiinnaqattaarlugu arsaq målmandip nungaanut inissillugu måleriaqattaannginnamik taamaattumik maannakkumut ataasiinnarmik isertitaqarput. Ippassaq Nuup arsarneratut målit tikivillugit aatsaat isertitseriaqattaarneq UB-68-ip atoramiuk. Suu. Nallunnguaq målimik saavani taamatut katersuuteqqasoq sassartinneruniarunikku. Suu. Ungasianiit misileraaneq aallartissinnaavaat aamma isimmitsillaqqissut arlalippassuit pigivaat. Suu. Aamma soorunalimi paasinarsinnaavoq sipaarlutik arsarniarunik taamatut arsarlik aap. Aap. Ajunngilaq. Aamma siuaqqareerpoq målimik ataatsimik pointillu pisariaqartinneqanngillat ajorsartoqaraluarpalluunniit. Bronzennanniunnissamut angutereernikuugamik. Allaammi finale piviusumik angusinnaanngoraluarnikuullugu. Suu. UB-68-ip. Takussavarput UB-68-ermiut arsartuisi ilaat Arnarissaq Møller aqagu arsarnissaminut piareersimajumaarnersoq iliminit pisariaqartinneqarluinnarpoq sukataallaqqissoq. Ilaatigut frisparkip killeralanngua tikillugu uteriisertartoq. Suu. Tassa B-67-ikkut taamatut akuleriittut aamma imminnut ilikkagaqartuinnartillugit Arnarissaq atorfissaqartinneqartorujussuussaavoq ingammik aamma assersuereersimatilluni sinaatigut sukkasoorujussuarmik saassusseriataarluni ulorianartumut arsaq inissittarami. Ivana Lund Mølgaardip arsaq iserteriaraluarpaa. Målilli toqqarpallaarnagit. Minutsit qulingiluangajaat ingerlareerput. Christina V. Lange. Ane P. Grønvoldimut tunniuteriakki iluatsinngimmagu. Nallunnguaq arsamik aallartitsivoq. Ane P. Grønvold. Anu kamiisoorlu assammi arsaarutaasut. Aap. Tassa aamma maaji qaammataa aallartilaarpat assammik arsarnermi nunatsinni pissartanngorniunneq Nuummi aallartippat unammeqataasut akornanniissannguatsiarpoq Panu P. Grønvold. Aamma Ukiorpassuit GSS-imi pissartanngoqataasarpoq aammalu arnat nunanut allanut unammisartut. VM-imi angungajaavillarmassuk. Suu. Peqataavoq. Aamma taanna suliniut suli pissanganarsiartorpoq arnat nunanut allanut unammisartut. Assammik arsarnermi nunarsuarmi pissartanngorniunnermi peqataaneq angorusuppaat. Suu. Aamma angoriaannaavaat. Tassa team timeout. UB-68-iminngaanniit piumasarineqarpoq. Marco Leibart. Qanormita oqaasissaqarpa? Ja. Sakkortusinerulaarluta tamatta. Piumaffiginerulaarluta aamma. Pingasumma imaattuulaarluta sivartaa. Immaqa måli isaatеққалаариарluta ataas. Ilua. Ilaarfeqataanerma. Uunga tempo patorutsigu. Inutta toqqarnermut. Eqqissisimanermut. Målinu. Ajunngilaq ila. Taanna aaqqissuugarput. Sukkatsiinnassuugut. Ila. Inutta uniulaarsiuk. Sukkanermut aamma iserteriarluta. Sakkortunermik. Ilissi ammartaraluarput. Iviitakkut Panu Christina ungasiani. Aamma. Ima, taanna kiitsilu. Taanna Marco peqqaasaa ilumoorpoq Nagdlunguup sukkavallaanngitsumik arsarfimmi aalanerata arreeqqataanik UB-68 inisseqqagami, taamaattumik arpannerup sukkatsiallalaarnissaa aammalumi arsamik tunioraannerup sukkatsiallalaarnissaa. Suu. Team timeoutimi UB-68-ermiut eqqartorpaat, taama målimiittuata Karla Jakobsenip kajumissaarpaluppai ungasiani taama misiliillattaasinnaasut. Suu, aamma massakkut isumaqarpunga eqqortumik saassussinermi aallartittut tunuarsimaakannerlutik Nagdlunguarmiut sassartertilaariarlugit immaqa sukkasumik saassussisinnaapput. Taanna misilillugu iluatseriaannaarpasippaat taamaaligunik. Minutsit qulingajaat ingerlareerput. Umannissaq sioqqullugu arsaannermi. Måli ataaseq amigarisimagamikkit sukkatsiallalaarnissamik UB-68-ermiut. Suu. Eqqartuipput. Una unammineq annerusumik aqagumut pisussanut sunniuteqarnavianngikkaluartoq. Aammami taamatut eqqissisimaarpallaarneq iligiit rytmi. Suu. Ateqqasaata kataallannerani sunniuteqariataarsinnaagami. Tassami soorunalimi una unammersuarneruvoq, kikkunnulluunniit unamminermi aamma kikkulluunniit ajugaarusullutik sassartarput, taktikkersinnaapput soorunalimi sipaarnerulaarniarlutik. Aamma kisianni inummiittarami taanna piumassuseq, ajugaarusussuseq, sukataarusussuseq katakkuminaattoriusinnaasarpoq. Aarit. Nagdlunguup siuaqqaarnerani UB-68-ermiut isertitseriarnissaminnik periarfissarsipput. Panu P. Grønvold isertitsisoralugu. Timeoutiaat sunniuteqarpoq. Suu, tassa sassartikkamikkit Nagdlunguup siumut ingerlassinermini arsamik annaasaqarnini taamaalilluni målerfigitinnermik kinguneqartitsiffigivaa. Ivana Lund Mølgaard, arsamik ingerlatsivoq. Aamma tunioraanneq sakkuginerusinnaagaluarpaat. Aap, taamanna arsamik sukkasuumik aallarussitilluni. Immaqa Ivanap ingerlanerani arlaata UB-68-ermiup qanilliartorlugu parsiakanniutigalugu N2-mik tunioraattariaatsimik immaqa ammaatittaqattaarsinnaagaluarpaa, utaqqiinnaqinagu. Panu P. Grønvold, ataatsimik isertitsereersoq. Suli målip tungaanut ingerlarusussuseqartorujussuuvoq. Ataasiakkaarlutik saneqqusseriaqattaarmat massakkut atuleqqalaarpaat UB-68-ermiut. Ala. UB-68-iminngaanneersoq Maren Carlsen. Isertitseriaraluarpoq målit uniorlugit. Minutsit arfineq-pingasut amigaataapput muminnissamut. Unammineq naammassippat Nuuk aamma UB-83 unammissapput. Marluinnaallutik siuaqqagamik soorunami assersuisunik qaangiiniarnertik iluatsinngilaat. Suu. Taamaattormi isiginnaartunik eqiallatsitsipput. Suu. Arsaq siumut ingerlatiallakkamikku. Evita Grønvold, Hanne Mathiassenimut aamma tunniussaq sakkortunaarlugu. Suu. Sunniuteqartarpoq Karoline Malakiassenip anisimatsiarnerani imatut tunioraanneq pivallaarnagu ingerlasoqarnera iserneraniit allanngoriapallareerpoq aasiit. Suu. Tassa Ilulissat Timersortarfiani isiginnaariarpassuaqarpoq aasiit. Usima målmandili taakani. Aap. Karla Jakobsen. Arsaq sinatungaanut anisinneqareersoq. Karoline Malakiassen tassunngaanniit inisseqqavaa. Taamatut piguni. Aamma sulimmik pissanani. UB-68-ip isertitaasa pingajuat. Kulunnguaq Jakobsen maannakkut periarfissarsiorpoq. Arsaarneqarpoq. UB-68-iminngaanneersoq Maren Carlsen isertitsimmat UB-68 sisamassaa isertitsivoq. Minutsit arfinillit sinnilaarlugit amigaataapput muminnissap tungaanut. Maluginiarnarpoq uani unammersuarnermi inuit aalajangersimasut iligiinni assigiinngitsuni, iligiimmi ataasiinnaanngitsuni, iligiinni assigiinngitsuni inuk aalajangersimasoq iseraangat iligiit arsamik sukkatsinerat. Ilaana, suu. Sukkatsereersaartarpoq. Soorlu Nuummi Victoria Black. Suu. U69-imi Annika Kvist Jensen. Suu. UB68-imi Karoline Malakiassen. B67-imi Emma Ellekhauge. Suu. UB83-imilu Inger Thomassen. Suu. Panu P. Grønvold, tunniuteqqikkaminik iluatsitsinningajareerluni. Minutsit tallimaannanngorput muminnissamut. Takussavarput UB68-imi målimiittussamaatip aappaa uani unamminermi isertinneqarumaarnersoq. Taanna periarfissatsialaavoq. Unammersuarnermi peqataasutut misigilaarnernissamut. Hanne Mathiassen. Minutsit sisamat sekundillu 23 amigaataapput muminnissamut. Nallunnguaq siuarternerulaaleqqavoq. Juu. Panu P. Grønvoldip målit uniulaarpai. Tamanna siuarterneruneq illuatungaani amerlanerusunik isertitsiffigineqarnermik kinguneqanngujoorpoq. Suu. Nallunnguup assersuineratigut timeoutsioqqullugu taanna tusaanngilarpummi UB68-ermiut oqaluunnerat tusarnaaratsigu. Suu. Naluara timeoutimi Malakias Jakobsenip inassutigisimaneraa siuarterniarnerusariaqartut. Imaassinnaasoq, assersuinermi, saassussisumut ungasissuseq aalajangersimakannertoq. Nallunnguami isumaqatigiissutaasimasoq taamaattumik soorlu ukua UB68-ermiut saassussiniarsarinerminni tunuarsimakannernerullutik aallartillattaaleramik. Nallunnguup saassussinerulaarnerani pissuteqarpoq. Kisianni aamma taamatut soorlu UB68-ermiut arsartuusut ilaat Anne Birthe Knudsen mianersoqqussummik nittaavigineqarpoq. Suu, taamatut soorlu, presseriniartilluni eqqumaffigeqqinnaartariaqarpoq aamma akeqqat sukkasumik saassusseriataarnissaanut utipallussinnaanissaq. Imaluunniit ilaasa atortarpaat sikringitut, taaneqartartut alaa. Suli periarfissaqarput. Ai. Sunaaffa isiginnaartut nilliasinnaapput. Suu. Ilaasa. Tassa Minna Christiansen ila isimmitsillaqqikkamik. Suu. Ungasianiit qeqqa angugajallugu ungasissusilimmiit sakkortuumik målip tungaanut isimmitsinera taamaasilluni pisoqartitsiffiulaaraluarpoq. Suu. Unamminerup immikkoortua siulleq naajartulermat timersortarfik anersaajallapparput. Aap. Kissakkami aamma malunnartumik. Aqagu qularnanngilaq issiaviusinnaasut tamarmik inoqarumaarput inissinniunnerit pilerpata. Panu P. Grønvold. Nina Christiansen tassanngaanniit misilissinnaavaa, aa, immi. Sakkortujaakasimmi isimmitsisarpoq. Suu. Kingusinaaq atarralaanngikkaluaruni arsaq immaqa inissiinik sakkortuneq atarralaanngikkaluaruniuk assersuisumik asserneqavinnginnermini immaqa måleriarsimasinnaagaluarpoq. Christina V. Lange, Panu P. Grønvoldimut, Nagdlunguarmiunilli. Naa, UB-68-imit arsaq anisinneqarsimavoq. Taamaattumik Nagdlunguaq arsamik aallartitsisinneqarluni. Minutsit marluk sekundillu 19-it amigaataapput. Muminnissap tungaanut. Attoqqallanneqarsimavoq. Taamaattumik teqeqquaninngaanniit UB-68 maannakkut arsamik aallartitsissaaq. Evita Grønvoldip arsaq inississinnarlugu maannakkut aallartippaa. Kia isertinnerpaa immaqa Panu. Arriillisinnerani. Aajuna arriillisinnerani Panu. Nalunalaarpoq Panu. Suu. Oqasippoq. Suu. Suu. Centimeter kingulleq. Malakias Jakobsen atutsialaartigu. Arsaq isimminneqaannarpoq aallartassuugut, iluatseriaannaagut. Ila, qiimatta. Imminnut qiimmassaqatigiilaarniarlutik aamma anersaartornissaq pisariaqartilerpagamikkit Nagdlunguarmiut. Aallartinnera tusaanngikkaluarparput kisianni Malakias Jakobsen oqarsimasinnaavoq haami. Hey. Ivana Lund Mølgaard. Arsamik aallarussigaluarpoq, målilli saneqqullugit arsaq anivoq. Attorneqarani allanit, taamaattumik Nagdlunguaq arsamik aallartitsissanngortinneqarpoq, minutsit marluinnaapput. Unamminermi muminnissap tungaanut. Uku naammassippata unammissapput UB-83 Upernavik aamma Timersoqatigiiffik Nuuk. Timersortarfiup uuma unammiffiginera uku unammisuusut arsarnerannut ippigiatorfiuinnanngilaq, Uummannap timersortarfiata sananeqaataa, unammiffittaata sananeqaataa, aamma Ilulissat timersortarfiata sananeqaataa assigiikkamik. Suu. Timersortarfiit taamaattut Uummannami Ilulissani aamma Maniitsumi sananeqaatimikkut assigiittut nunatsinni pingasuupput. Taava Aasianniittoq, Sisimiuniittoq, Qaqortumiittoq, aamma taakku sananeqaataat assigiippasipput. Panu P. Grønvold frisparkertitsereersoq, Nagdlunguaq arsamik maannakkut siumorivoq. Christina V. Lange. Ala. Karoline Malakiassen tunillualaavikkamiuk. Joo. Suliareqqiinnarianngorlugu. Nammineq qapuutiinnarpaa. Uani unamminermi pingajussaa Karoline Malakiassen isertitsimmat UB-68 arfinileraarpoq, Nagdlunguarmiut suli maannamut isertitsinngitsoq. Taamaattoq målit tarlaleriarlutik qaninngortarpaat. Aana iluatsinneqarsinnaasoq. Iluatsinngeqqalaarluguli. Panup utippallakkallarneratigut iluatsitsisinngitsoorpai. Tassalu Mummipput UB-68 Uummannaminngaanneersoq arfinileraarpoq. Nallunnguarmiut suli isertitsinngitsut minutsit 10 missiliorlugit oqaloqatigeereerpata malinnaanerput nangissavarput. Silarsuaq qaninnerulersipparput immitsinnullu qaninnerulersilluta. Tusass. Grønlandsbanken GM. Nunatsinni timersorneq tapersersorparput. Grønlandsbanken GM. Vi støtter sporten i hele Grønland. Illit Forsikringit Sillimmasiisarfiit. Privatinut suliffeqarfinnullu kalaallisut qallunaatullu oqaatsit atorlugit siunnersuisarpugut. Mittarfeqarfiini AFIS-operatøritut ilinniartussarsiorpugut, soqutiginnikkuit mittartakkatsinni annertunerusumik paasisaqarsinnaavutit.